dari JBB, Jibo Bondres Bali, mempersembahkan opera Banyolan dengan judul Kembali ke Asal. Mari kita ngakak. Aduh, kéné dadi petani, mat suba kéné. Ngurusin tegalan kéné apa sing datang hasil, kéné suba, kéné suba. Apa sing ada hasil apa? Kéngkén men beli sing taén nyiram ké kéné? Apa sing bisa sai bilang wai beli mai nyiram. Dék. Apa? Apa adané? Kira-kira kuda ya pasaran tanah ini ya? Beli kok nak ngadep tanah? Ah, kéto ja kena yén cocok harga. Ada nasné daripada kéné. Aduh, ya. Eh, apa tuh, Gék? Mai ke apa? Wéh, udah jam, aduh, mai, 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 cén. Don, dong beli ning ngelah utang kéné liuné beli. Pantesan beli gong lagi ngadep tanah. Sertifikat di lemari masih hilang. Pasti gabiang beli gong, ah. Aduh, konyang gabiang beli gong, beli gong. Cek liu sajan beli gong ngelah utang ké kéné beli gong. Anggon beli gong ngena. Amun kéto, tuh, né mobilné baru, tuh, né pidan tegak kéto kan. Ulian tuh masih. Beli gong, tiang ada ten nagih beli gong meliang tiang mobil. Kangguang tiang cekété. Tuh, pidan waktu sing ngelah motor, udah uyut masih nagih mobil pang baru. Oké, bos munafik. Pidan ajak negak Astuti, ngedesem perjani sing nyak ajak pesu. Apa tuh Astuti? Astria tahun 73. Ya. Cek kéné beli gong. Cek peliat beliné cara menjangan tepén tapis. Cek dengang kan beli. Ke kija beli. Bagong. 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 Beli gong rauh tiang mriki mula ngerap beli gong. Wéh, ya tiang drika di Kuta restoran, karyawan aja 2000. Ke masa lalu bertani, kéné. Lahan tiang tan madué. Mun madué ja lingsir anu, pembuaté niki. Punapi niki, madué tiang anu di bank niki, kal tumas punapi. Tiang sing setuju. Wih, makénten kontrak. Tiang sing setuju. Kén yu. Nah, beli ada. Ampura niki Mbok Gong, sareng Beli Gong niki, maksudnya yang debat, yang kerja sama lah. Oh. Tapi Mbok Gong sareng Beli Gong kerja sama. Aldo wala tan icén, kontrak tan icén, punapi ané kerja sama niki, kerja sama. Nah, bekerja, oh, kerja sama, bekerja bersama-sama niki. Ah, Bagong menyediakan lahan, tiang menyediakan bibit, pupuk, dan tenaga kerja. Hasilnya kita bagi dua, kénten maksudnya kerja sama. Ingat, Pak Déwa. Tapi niki bertanggung dan berjawab. Bertanggung dan berjawab, malih. Apa tuh bertanggung dan berjawab? Bah, ini, ini, beli, beli, beli. Bagong, bertanggung jawab nggih. Nah, aku bertanggung jawab. Maksudnya bertanggung jawab. Sudah pasti tiang bertanggung jawab. Halo. Pusing otakné. Lemah, peteng. Yang HP nomor satu, somah nomor dua. Wéh, nak madagang online muda apa harus pelali becik-becik aja nyanan kan, petengé becik nah. Ih. Eh, ayo, Ming, mriki, mriki, sini. Ih, kali gaé dogén. Aduh, beli luar negeri pegang kéné gén, mémé, ngelah-ngelahin ati dogén, Tirta, Tirta. Jukut kacang suba layu, tabia suba gerek. Wah, apa nih? Kéné barangné, kéné. Kasihan lo. Makané, mai robék gén. Ih, gaya gambar ngelakuran Agus, sepel bén, Mé. Bagus, walék sama tawang lakuran tua, bén. Yé. Ini orang bagus. Agus. Agak gundul sedikit. Pusing otak. Kéné ba ngelah kurenan seksi. Nyak san, aduh matimpal ajak Ayu Mi. Ija to jogging kala jani. Sing nawang gumi corona. Brengsek. Sing nawang lek-lek ati. Yén ba Ayu Mi bangor to. Bulan pitung dina sing telah-telah mana. Hah. Pang nas né poloné kéto. Madak pénan pamati nas né. Aduh, tetap happy. Ya, diatur kini suasana gumi ini. Corona. Ngidang masih ngadep sayur mayur import. Nih, sayur dari Sulawesi, Parepare. Nah, nih sayur dari luar negeri, Jepang. Ini sayur selera wanita. Aduh, happy. Sing ékén. Dah, nih, Bu. Mémé. Di makanan nak ménak, nak agung. Agung. Ketelun sila telah-telah bangadep. Ngangin di Gianyar, di Karangacem. Sing éngkén, jeg dagen. Aduh, aduh, aduh. Ampura, Duh Aji. Ampura, tidak sengaja, aduh. Pecak lawang. Tiba mentuan, kita ada, kita, betul, kita gini, tuh. Nemé ke warung, rauh napi niki? Yang cuma bekal ngalih cumi. Aduh, ampura. Bidang wénten kolé kayun. Kolé. Oh, kolé énten. Oh, enak tuh cumi itu. Cuma minum. Wah. Solé kan. Solé. Nih, di kampung. Wah, wah, di luas tuh. Luas kija. Tentang keteko. Happy itu, happy. Oh, ya ada tuh warungnya begini. Oh, ini sayur kan, ini, nih? Ini sayur mayur untuk kebutuhan hidup sehari-hari. Saya ada minum nih. Ah, swalayan itu. Kéto tiang kan beli rarapan nih. Oke, Ndra. Ada kéto kelatur kawan. Oh, ada, oh. Ada betara seneng ke lala-lala, jak tabia kelatur. Jangan sakit ambeien betara. Kan ada apa yang penting tiang maan ngatur rarapan. Waduh. Oh, wénten niki tuh. Nepi, nepi. Ih. Oh, alon-alon tuh. Apa pada alon-alon? Ada ngadék. Ada kan Pak Jibo, cak minggu. Dan, dan. Bé sing tuyuh. Napi nika? Aduh. Nggih, cak kanggo, cak kanggo. Oh, kénten. Ampun, bangen ené semuk nika. Oh, kénten. Nggih. Oh, di semuk. Di semuk nika di blusung, oh. Dan kalau ampun bangen ené semuk. Oh, kénten semuk di blusung. Lalu lawan. Nggih. Aku dengar satu kerak. Ah, ampun, nu ada anak plastik, kalau. Tapi yang nggih? Ah, don, nganggo don. Nah, jadi sing dadi nganggo plastik. Nggih, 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 nggih. Wah, kita, saya ada plastik. Niki, Bang. Wah, di kantong ada jang. Di kantong ada jang. Aji Déwa, Aji Déwa. Belah talo, belah talo, belah talo, belah talo, belah talo, belah talo, belah trekek, nenek, nenek, belah talo, belah talo. Talo cén telah né. Apa talo ni, telah ni, talo ni, belah tuh. Ijan né. Ini miara. Talo né, cén belah. Udah dini kan talo soleh-soleh kan nenek nah. Mara si Jibo meli talo. Maplastik kan sing dadi, orang ngaput jedon, don sing ada, terpaksa celep di kantong. Kan suba ada undang-undang jani teton sing dadi nganggon plastik. Tuh makanya jangan di kantong. Jangan, jangan santun ini, aduh. Makanya nang apa talo waté plastik. Hei. Ampura, ampura. Tuh, kami bantaran neneng talo hijau. Aduh, ampun, Cak, aduh. Talo niki, Cak. Niki talo niki. Yuk, yuk, Pak. Jogging kena ngeling, warung puyung kena jaga. Apa makana ngeling? Ampura, ampura, ampura. Om niki sesuunan titiang sané malinggih niki ring punyan kayu sané gedé. Titiang ngaturang niki permén, ngaturang laklak tapé, ngaturang ayam selem boya ja guak. Ler jinah makampilan, duaning mangkin musim corona, uang sesuunan titiang sané malinggih niki. Tan rauh niki. Nénten sesuunan tiang rauh niki. Aduh, sesuunan titiang, gedénang titiang mangkin mantran titiang, mangda polih titiang rejeki.